Bho chionn ghoirid, leugh mi leabhar air a bheil Can Threatened Languages Be Saved le Joshua Fishman, agus sgrìobh mi lèirmheas mu dheidhinn. Fhuair mi sgeul-beatha Fishman às a' mharbhthanas a sgrìobh Francis Holt air Linguist List, agus cuiridh mi an ceangal anns an tuairisgeul. Tha barrachd air 6 mhillean cànan san t-saoghal, agus tha fear a' dol à bith gach 3 mìosan, a rèir catalog nan cànanan ann an cunnart. Ach am feum? Tha iomadh duine ag obair ann an iomairt brosnachadh agus ath-bheothachadh bheinn chànanan. A bheil sin gun fheum? No an gabh cànanan ann an cunnart sàbhaladh? Chaidh an leabhar seo a dheasachadh le Joshua Fishman nach maireann, air an robh cuideachd Sickle mar ainm-iuchaidh. Rugadh e ann am Pennsylvania sna Stàitean Aonaichte, ann an 1926, agus chaidh a thogail le Iùdhais aig an taigh. Gu tric bhiodh athair a' faighneachd dheth, "Dè rinn thu son Iùdhais an-diugh?" Agus mar sin, fhuair e gràdh chànanan bhon a bha e òg. Thòisich e air sgrìobhadh mu dheidhinn dà-chànanachas le aiste a sgrìobh e ann an 1948. Mun do chaochail e bho chionn 5 bliadhna, ann an 2015, dh'fhoillsich e barrachd air 100 leabhar agus 1,000 artaigil, agus chaidh e a thursa le iomadh bheachd agus teòiridh ceangailte ri luchd-bheinn chànanan. Chaidh a' chiad sgrùdadh mòr aige, Dìlseachd Cànain, anns na Stàitean Aonaichte fhoillseachadh ann an 1964, agus beagan bhliadhnaichean às dèidh sin, ann an 1968, dh'fhoillsich e cruinneachadh mu dheidhinn poileasaidh agus stiùireadh cànain air an robh Duilgheadasan Cànain ann an Tìrean fo Leasachadh. San aon bhliadhna, dheasaich e Leughadh ann an Sòisealas Cànanan, a bha na chiad leabhar a dh'fheuch an sgìre sgrùdaidh seo a mhìneachadh. Ann an 1975, stèidhich e Leabhar-aithris Eadar-nàiseanta Sòisealas Chànanan, agus gach latha bhiodh e a' freagairt litrichean agus post bho oileanaich air feadh an t-saoghail. Leis gum biodh iomadh duine ag iarraidh comhairle bhuaithe, shiubhladh e gu tric gus iomairtean den chànan a bhrosnachadh. Ann an 1991, dh'fhoillsich Fishman Tionndadh Gluasad Cànain, bunailtean teòiridheach agus eimpireach de chobhair do chànanan ann an cunnart, anns an do chruthaich e an sgèile ceumnaichte crìonach eadar-ghinealach, no GIDS, a tha fhathast ga chleachdadh mar thomhas cudromach do chànanan beaga san latha an-diugh. Cuideachd, san leabhar sin, rinn e sgrùdaidhean air dusan mion-chànan mar rannsachaidhean-cùise don sgèile ud. Chaidh an leabhar seo, An Gabh Cànanan ann an Cunnart Sàbhaladh, a sgrìobhadh mar fhìor-sgrùdadh a' toirt sùil air na cànanan ud 10 bliadhna às dèidh na rannsachaidhean ann an tionndadh gluasad cànain. Ann an ro-ràdh an leabhair, sgrìobh Fishman, "What seems to be most needed is a theoretically grounded thrust derived from familiarity with a large number of efforts on behalf of threatened languages in all parts of the world that can distil out and propose generally applicable ameliorative principles." Tha sin a' ciallachadh gun robh e dhen bheachd gun robh dìth ann air beart-dhealbh ginearalaichte air a chruthachadh le fiosrachadh mu dheidhinn iomadh cùise mionaideach. Chuir an leabhar sùil air 17 cùisean air feadh an t-saoghail gus am beart-dhealbh a bh' aige, sin GIDS, a mhìneachadh agus fhìneachadh. Mar a sgrìobh e, "The examination of a wide variety of separate cases is the basis upon which more effective theory and practice of RLS," that's reversing language shift, "must ultimately be based." Tha 19 caibideilean anns an leabhar. Chaidh a' chiad chaibideil agus an caibideil mu dheireadh a sgrìobhadh le Fishman, Agus tharraing e ceangal eadar na cùisean a leughas sinn anns na caibideilean eile le teòiridh agus beachdan san t-saor-dhìneachadh. Tha na 17 caibideilean eile roinnte ann an ceithir pàirtean a thiòrsaicheas na cùisean a rèir far a bheil iad. Na h-Ameireagaidhean, sin sia caibideilean, an Roinn Eòrpa, ceithir caibideilean, Afraga agus Àisia, ceithir caibideilean, agus an Cuan Sèimh, trì caibideilean. Chaidh na caibideilean ud a sgrìobhadh le daoine eile, agus tha iad an dà chuid dealbhach agus anailiseach. Tha an dà chaibideil a chaidh a sgrìobhadh le Fishman fhèin anailiseach. Nam bheachd, tha dà neart aithnite a' tighinn a-mach às an leabhar. Sa chiad dol a-mach, chaidh na caibideilean a sgrìobhadh le daoine a tha stèidhichte anns a' choimhearsnachd chànain air a bheil an caibideil. Mar sin, tha sinn a' cluinntinn bho na daoine as eòlaiche air a' chùis ud. Agus cuideachd, leis gu bheil iad uile anns an aon leabhar agus air an sgrìobhadh cha mhòr san aon dòigh agus structar, bidh dealbh farsaing ga tharraing. Tha a h-uile cùis gu ìre mhath eadar-dhealaichte às a chèile. Cùisean ann am baile mòr, mar dhùthaich ann an Eòrag Nuadh, agus air an fhàsach, mar Navajo. Cànanan aig a bheil sluagh mhòr de luchd-labhairt, mar Quechua agus Catalanais, agus cànanan aig nach eil ach dusan luchd-labhairt ann an Astràilia agus Japan. Cànanan aig a bheil taic na stàite, mar Eabhrais agus Maori agus Gàidhlig na h-Èireann, agus cànanan aig nach eil. Cha leisg leis na h-ùghdaran slaic a thoirt air an sgèile ceumnaichte crìonaidh eadar-ghinealach, no GIDS, far nach eil e freagairt air an t-suidheachadh acasan. Agus 's e sin an neart eile a th' aig an leabhar nam bheachd-sa. Ann an leabhar air a dheasachadh le sgrùdaiche ainmeil, 's ann gu tric nach bi ach moladh agus rudan brosgalach aig ùghdaran nan caibideilean ri ràdh mu dheidhinn an deasachaidh. Ach san leabhar seo, tha iad deònach a bhith a' sgrìobhadh, "Chan eil seo freagarrach, bu chòir dhan sgèile a bhith mar seo," no "Cha bu chòir dha sin a bhith air an sgèile." Agus sa cho-dhùnadh, bidh Fishman ag èisteachd ris na bha iad ag ràdh gus na beachdan ud a chur sna h-ìneachaidhean a nì e air an sgèile sa chaibideil sin. Chan eil iomadh laigse aig an leabhar nam bheachd. Chòrd e rium gu mòr. Ach sa chiad chaibideil, bhruidhinn Fishman mu dheidhinn dòigh dà-chànanachais, gu h-àraidh gnìomhan sòisealtasach cànain, agus mhìnich e sin le diagraimean car matamatageach a bha gu math sìmplidh a thuigsinn. Ach cha do nochd an teòiridh sin ann an àite eile anns an leabhar, ach gu luath sa chaibideil mu dheireadh. Bu chòir dha na diagraimean sin a bhith sa chaibideil mu dheireadh cuideachd, air sgàth 's gun robh an caibideil sin mar gheàrr-iomradh agus co-dhùnadh air na cùisean a bh' anns an leabhar, a bh' anns na caibideilean eile. Cha bu chòir dhan chiad chaibideil a bhith ach na ro-ràdh air na cùisean. Thaobh na cùisean fhèin, cha tug a h-uile cùis guth air an sgèile ceumnaichte crìonaidh eadar-ghinealach, no GIDS, gu h-àraidh na cùisean sa chiad roinn. Mar sin, bha e car doilich aig an toiseach a bhith a' faireachdainn gu bheil na cùisean ceangailte ris na thuirt Fishman mun deidhinn san ro-ràdh. Ged a bheachdaich Fishman air na roinnean anns nach eil GIDS freagairt air a h-uile cùis, mar a thuirt ùghdaran nan caibideilean, thàinig pàtran eile thugam gu soilleir às na cùisean air nach do bhruidhinn e. Thuirt e gu bheil a h-uile coimhearsnachd cànain sònraichte, agus gum bu chòir do luchd-obrach tionndadh gluasad cànain GIDS atharrachadh beagan, gus am biodh e freagarrach dhan t-suidheachadh aca ann a h-uile dòigh. Ach cha tuirt e gu bheil caochladh shuidheachaidhean gu math eadar-dhealaichte taobh a-staigh san aon chànan. Gu h-àraidh nuair a bhios àireamh mhòr de dhaoine sa mheadhan choimhearsnachd. Chì sinn seo le Quechua, Euskara, Maori, Oko, Otomi, na cànanan tùsanach Astràilianach agus cuid eile, agus 's e sin an t-suidheachadh a th' aig a' Ghàidhlig cuideachd. Agus sgrìobh corra de na h-ùghdaran ud mu dheidhinn na trioblaide seo. Mar sin, chanainn-sa gum bu chòir do a h-uile baile agus coimhearsnachd bheag aig am biodh eigsis measadh GIDS a dhèanamh, gus feuman nan coimhearsnachd beaga fhèin fhaighinn agus taic mhionaideach a thoirt do gach coimhearsnachd. Mholainn an leabhar gu mòr. Tha a h-uile caibideil air leth inntinneach, agus bheir e dealbh farsaing saoghal nam mion-chànanan don neach a leughas an leabhar air fad. Tha cuid iomraidh Fishman sna caibideilean a sgrìobh e glic mar as àbhaist. Chanainn-sa co-dhiù gum bu chòir do dhuine Tionndadh Gluasad Cànain a leughadh mun leugh iad an leabhar seo, air sgàth 's gu bheil seo air a thogail air bunailt an leabhair sin. Bhiodh ùidh mhòr agam ann an iar-sgrùdadh eile. Chaidh an leabhar seo a sgrìobhadh 10 bliadhna às dèidh Tionndadh Gluasad Cànain, agus tha 20 bliadhna a-nis air dol seachad bhon a chaidh e fhoillseachadh. Tha mi cinnteach gum bi mòran air atharrachadh air na cànanan bhon uair sin.